Nuummi qamittoornerit arlariit sapaatip akunnerata siuliani pipput. Nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni taama pisoqarsinnaanera Nukissiorfiit nalunaarusianni 2020-meersumi kalerriutigineqareerpoq. Aserfallatsaaliortariaqartut aningaasaliiffigisariaqakkallu akissaqartinneqanngimmata pilersuisinnaanermut qulakkeerinninnissaq ilungersunarsiartorpoq. Inuugujoq, Danmarkimi kalaaleqatitta immikkut raatioqalernissaa pillugu ullumikkut pingasunngornermi decembarip arfineq-aappaani ilanngutassiaqassalluta Qanorooq aallartinneqarput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Tassa Aasianni niviarsiarannguamik 11-nik ukiulimmik siorna novembarimi toqutsineq pillugu eqqartuussivimmi suliaq Ilulissani Qaasuitsup Eqqartuussiveqarfiani ullumi aallartippoq. Unnerluussisussaatitaasut angummut pisimasumut imaluunniit pasisaminnut siorna pisup nalaani 27-nik ukiulimmut ukiuni qulini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiititsinissaq piumasarigaat suliaq pillugu unnerluussisussaatitaasuni aqutsisoq Christian Halstad oqarpoq. Niviarsiaraq Aasianni majuartarfiit eqqaanni toqungasoq siorna novembarimi nassaarineqarpoq. Angullu unnerluussaq niviarsiaqqamik 2020-mi novembarip ulluisa 26-anni nalunaaqutaq 20.30 20.40-llu akornanni toqutsisimasutut unnerluutigineqarpoq. Suliaq ilungersunartorujussuartut isigaarput. Toqutsinerinnaanngilaq, uani meeqqamik toqutsineq pineqarpoq. Suliaq pillugu unnerluussisussaatitaasuni aqutsisoq Christian Halstad oqarpoq. Taanna aamma nassuiaavoq unnerluussisussaatitaasut naliliinerat malillugu suliaq ilisarisimanngisamut toqutsinermut tunngassuteqartoq. Imannak paasillugu pasineqartoq niviarsiararlu pisoq sioqqullugu imminnut ilisarisimanngitsut. Angullu ukiuni qulini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiitsinneqarnissaa unnerluussisussaatitaasut piumasaraat. Angut toqutsereernermi kingorna sapaatip akunnerata missaa qaangiuttoq tigusarineqarpoq. Politiit angut niviarsiaqqamik toqutsisimalluni nassuertoq kingusinnerusukkut oqarput. Unnerluutigineqartup illersuisuata, nunatta illersuisuunerata Finn Meinelip sullitami sivikinnerusumik pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianniinnissaa anguniarpaa. Inuartoqarsimanerani ukiunik arfinilinnik pineqaatissigineq nalinginnaasuuvoq. Taannalu angorusupparput, Finn Meinel oqarpoq. Taassuma sullitaatalu unnerluussap niviarsiaqqamut nakuusersimanerarneqarnera assortunngilaat. Sullitara pisut ilaannut nakuusersimanerarneqarnerminut niviarsiaqqap toqqutigisaanut pisuunerarpoq, Finn Meinel oqarpoq. Ilulissani Qaasuitsup Eqqartuussisoqarfiani suliaq ullumi aqagulu pisussatut pilersaarutaavoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Nuummi qamittoornerit arlariit sapaatip akunnerata siuliani pipput. Nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni taama pisoqarsinnaanera Nukissiorfiit nalunaarusianni 2020-meersumi kalerriutigineqareerpoq. Aserfallatsaaliinnissarli pisariaqartoq aningaasassaqartinneqanngitsoq ukiumoortumik nalunaarusiami aamma atuarneqarsinnaavoq. Nuummi illoqarfiup qeqqani marlunngormat ullaap tungaani ima isikkoqartoq amerlasuut eqqaamassajunnarsivaat. Suliffeqarfiit allat assigalugit maani KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani tarrup ataani sulisoqarpoq. Nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni taama pisoqarsinnaanera uani Nukissiorfiit nalunaarusiaani 2020-meersumi kalerriutigineqareerpoq. Aserfallatsaaliortariaqartut aningaasaliiffigisariaqakkallu akissaqartinneqanngimmata pilersuisinnaanermut qulakkeerinninnissaq ilungersunarsiartorpoq. Tamatumalu kingunera takkuttoq ima siumoortumik 2020-mi kalerriutigineqarpoq. Atortut aserfallatsaalineqarsimannginneri qanganitsersimanerilu pissutaallutik Nukissiorfiit arlaleriarluni pilersuisinnaajunnaartarpoq. Nukissiorfiit atortuisa ilarpassui ima qanganisaatigilersimapput allaat taakkununnga sillimatissat sananeqartarunnaarnikuullutik. Nuna tamakkerlugu innaallagissamik kiassarnermik imermillu Nukissiorfiup pilersuissutai aserfallatsaaliornissaannut ukiumut aningaasat 200 millioner koruunit pisariaqartinneqartut Nukissiorfimmit naatsorsuutigineqarpoq. Piviusorli imaappoq taamaallaat 38 millioner koruunit aningaasaliissutaasussatut aalajangerneqarluni. Tassa naliliinermi ukiumut aningaasaliissutitut pisariaqartinneqartut 19 procentiisa kisiat aningaasaliissutaallutik. 2018-imi nalunaarusiaq naapertorlugu aamma tamanna oqariartuutigineqareerpoq. Ilaatigut Nuummi ingerlaavartumik pilersuisinnaanerup qulakkeernissaa pillugu imatut allassimasoqarpoq. Nuummi pilersuisinnaanerup pitsaassusaa qulakkeersimaneqaannassappat piaarnerpaamik Nuummi nutaamik innaallagissiummik pilersitsisoqartariaqarpoq. Nukissiorfiit akiligassarsisinnaanerat annikillineqassasoq Naalakkersuisut 2018-imi aalajangerpaat. Taamaalilluni Nukissiorfiit akiligassarsisinnaanerannut 140 millioner koruuniniit 60 millioner koruuninut appartinneqarlutik. Nukissiorfiit pilersuinissamut isumaqatigiissutaanni Namminersorlutik Oqartussat 2018-imi 72,2 millioner koruuniusut piffissap ingerlanerani annikilliartortinneqarput. Nukissiorfiit 2020-mi nalunaarusiaat aallaavigalugu taamani Naalakkersuisut isumaqarput Nukissiorfiit ingerlatsinermut aningaasartuutiminnik annikillisaasinnaasut. Assigiimmik akeqartitsineq 2018-imi atuutsinneqalernera peqatigalugu tamanna aalajangerneqarpoq. Tassa nuna tamakkerlugu imermik innaallagissamik kiassarnermillu Nukissiorfimmit akigitinneqartut atuisunut tamanut assigiipput. Nukissiorfiit annertunerusumik iluanaaruteqarniarluni atuinermi akinut qaffasinnaanernut Nukissiorfiit pisinnaatitaanngillat Naalakkersuisut akinik aalajangersaasartuummata. Upernavimmi atuarfik Prinsesse Margrethe Skolen illoqarfimmi coronamik tuniluuttoqangaatsiarnerata kingorna sapaatip akunnerini marlunni matoqqareerluni ullumikkut ammaqqinneqarpoq. Atuarfiup ammaqqinneqarnera pillugu ilinniarnermut ingerlatsivimmi pisortaq Aka Grønvold Avannaata Kommuniata nittartagaani ima issuarneqarpoq. Upernavimmi innuttaasut atuarfiup ammaqqinneqarnissaanik noqqaasuupput. Taamaammat inerisaanermut ataatsimiititaliami siulittaasup Lina Ravn Davidsenip kissaateqarneratut atuarfiup ammaqqinneqarnissaa nunatsinni nakorsaaneqarfimmut noqqaassutigaarput. Tamannalu maanna akuersissutigineqarpoq, Aka Grønvold oqarpoq. Prinsesse Margrethe Skolenimi ilinniartitsisut 22 atuartunut 180-inut ilinniartitsisarput. Corona sammiinnarallassavarput. Nuna tamakkerlugu coronavirusimik tunillatseqqasutut nalunaarsorneqartut maanna 246-ulerput. Kommune Qeqertalimmilu maanna tunillatseqqasut 102-ullutik. Tassa Qasigiannguani tunillatseqqasut nutaat 56-it paasineqarmata Aasiannilu marluk. Nuummi aamma coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat 23 paasineqarput. Avannaata Kommuniani tunillatsissimasut nutaat marluk nalunaarsorneqarput, tassa Upernavimmi Ilulissanilu. Qaqortoq 2025-mi mittarfeqalerpat Kujataani silaannakkut angallannermi Narsarsuaq qitiusutut inissisimajunnaartussaavoq. Suliassaq annertummat Narsarsuarmi innuttaasut sunnigaasussat pitsaasumik ataqqinnittumillu oqaloqatigineqarnissaat pisariaqassasoq ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoq Mariane Paviasen oqarpoq. 2025-mi Qaqortoq mittarfittaarpat Narsarsuaq Kujataani qitiusumik mittarfeqarfittut atorunnaassaaq. Tamannalu suliassartaqassaqisoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisup qularutiginngilaa. Annerteqaaq, annertoorujussuuvoq. Aamma initseqaaq tupinnanngitsumik. Suliassaq annertummat Narsarsuarmi innuttaasut 120 missigisaat pitsaasumik ataqqinnittunilu sulissuneqartariaqartut naalakkersuisunut ilaasortaq isumaqarpoq. Qulaaninngaanniit aalajangiigaluarutta ima issuaq. Taava innuttaasuneqarfimmi tassani taamaaliorusunngippata piumanngippata pilersaarusiaq asuli qatannginartussaammat, taamaammat innuttaassorusunneri taanna uannut apeqqutaasorujussuuvoq. Namminersorlutik Oqartussat nammineerlutik suliffeqarfiutitik aamma suleqatigisariaqassavaat. Imatut suleriaaseqarnissaq tassani takorloornarpoq, pinngitsoornani mittarfeqarfiit suleqatigisariaqarparput aamma pinngitsoornata kalaallit airport nunap iluani attuumassuteqartartaa suleqatigisariaqarparput qulakkeertariaqassagatsigit, taakku, qanoruna, ataqatigiinnissaat. Narsarsuarmi mittarfeqarfiit illorsuartaat assigiinngitsut Hotel Narsarsuaq allallu siunissamut sumut atuutissanersut suli ersarissinngilaq. Nunaqqataasullu sunniarnersut Naalakkersuisunut ilaasortap apeqqutaanerarpaa. Tassanilu aallaavigisorujussuusussaavugut Narsarsuarmi innuttaasut inuiaqatigiillu namminneq soqutigisaqaqatigiit assigiinngitsut, qanoq piumassuseqartiginersut Narsarsuup ingerlaqqinnissaanut nunaqarfittut. Narsarsuulli siunissaa pillugu aalajangersaanissaq kinguneqarluassasoq neriuutigineqarpoq. Tassa neriortorujussuuvoq tamatta suleqatigiilluassasugut siunissaq ornitarput. Pitsaanerpaamik ingerlassappat tamatta suleqatigiilluartariaqaratta. Kujataa tamakku kiisami ineriartortinneqarnissaanut, tamatta peqatigiilluta suleqatigiittariaqarpugut. Narsarsuup siunissaa pillugu Narsarsuarmi isumasioqatigiinneq januaarip qiteqqunnerani ingerlanneqassaaq. Ich schwöre, dass ich meine Kraft dem Wohle des deutschen Volkes. Socialdemokratiusoq Olaf Scholz Tysklandimi Naalakkersuisut siulittaasuattut, tassa kansleritut ullumikkut ivertinneqarpoq. Taamaalilluni Angela Merkel ukiuni 16-ini kansleritut atuuffeqareerluni taarserneqarpoq. Tysklandimi Naalakkersuisut nutaat silap pissusianut akiuiniarneq oqartussaqarfiit digitaliunerusumik ingerlanneqalernissaat, akissarsiat annikinnerpaaffissaasa qaffannissaat, qinersisinnaasut 18-init 16-inut appartinnissaat kiisalu cannabis akuerisaanissaa anguniagassaattut pilersaarutaannut ilaapput. Ruslandimiit Ukrainep killeqarfianni russit sakkutuui 100.000-it inissisimasut Kievimi Washingtonimilu ernumatitsipput. Præsident Bidenip russit Ukrainep killeqarfiani sakkutuulersuinera sakkortuumik ernumanartutut taakkartorpaa. Præsident Bidenip russit præsidentiat Putin isiginnaarutikkut oqaloqatigereeraalu præsidentip illorsuanit oqaaseqartartup tamanna ippassaq unnukkut nalunaarutigaa. Tassani oqaloqatigiinnermi Bidenip Putin sakkutuulersuinera annertunerulissappat mianersoqqussummik tunisimavaa, USA nunallu illersortaasut sakkortuumik aningaasatigut allatigullu kinguneqartitsisoqarnissaa ilimagiissagaa præsidentip illorsuanit oqaaseqartartoq taama nalunaaruteqarpoq. USA-mi Massachusettsimeersoq angut maanna 48-nik ukiulik 1994-imi sakkulisaarluni tillinniarsimasutut toqutsisimasutullu ukiuni 27-ni parnaarussaaqqareerluni eqqartuussaaqqinnermigut pinngitsuutinneqarluni iperagaavoq. 1994-imi angummut 23-nik ukiulimmut toqutsisutut parnaarussaanikuusimavoq. I feel good 'cause I'm with my family. Ilaqutakka ilagilerakkit iluallaqaanga. James Lucian anigueqqammerluni taama oqiliallassimaqisoq eqqartuussiviup silataani oqaaseqarpoq. Aniguisitaaneranut tunngavigineqarpoq taamani politiitut sulisut naammaginanngitsumik misissuereerlutik pinngitsumik unnerluutiginnissimammata. Kalaallit Danmarkimi najugallit kalaallisut aallakaatitsiffiusumik radioqalertussanngorput. Tamanna Folketingimi aningaasanut inatsimmi aappaagumoortumi aningaasaliiffigineqarpoq. Kalaallisuinnarlu aallakaatitsisartussaq 2022-miit 2025-mut misiliutitut Folketingimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Tuluit nipilersortartut One 1981-imi pilersinneqarpoq. Danmarkimi kalaallisuinnaq aallakaatitsisumik radioliornissamut 7 millioner koruunit Folketingip aappaagumut aningaasanut inatsisaanni ukiuni sisamani tulliuttunut aningaasaliissutigaat. Kalaallit Danmarkimi najugaqartut ila oqaatsitik kulturertillu kulturerput attatiinnarsinnaanissaanut aamma atatillugu periarfissiinissamut killeqarpallaarnera eqqarsaatigalugu aamma nammineq kalaaleqatigut tassa ujartuisimanerat aallaavigalugu aaqqissuussineq tassani aningaasaliiffigivarput. Tamannalumi Siumut Folketingimi ilaasortaatitaata siunnersuuteqarnera aallaavigalugu Danmarkimi kalaallinut raadioqalernissaa aappaagumiit 2025 tungaanut misiliutigineqartussaq piviusunngortussanngorpoq. Danmarkimut kalaallisut taava raadioqalernissaa Siumut Folketingimiit kissaatiginerata kingorna misiliutitut aningaasaliineqarpoq 2022-minngaanniit aallartittussaq 2025 tungaanut ingerlasussaq. Katillugu 7 million koruunimik tassunga aningaasaliivugut. Folketingimi Siumut sinnerlugu ilaasortap oqarnera naapertorlugu kalaallit 17.000 missaat Danmarkimi najugaqarput. Taakkulu ikinnerussuteqarlutik qallunaat akornanni inooqataasut allatuulli namminneq oqaatsitik atorlugit namminneq raadioqarlutik inooqataanissaat pingaartinneqarpoq. Isaasalerlu kukkusumik takutitsisarneq aamma eqqarsaatigalugu pingaaruteqarsoraarput, avammut aamma Danmarkimi saqqummersinnaanissaq oqaatsigut atorlugit namminneq raadioqarluta aamma kalaallit Danmarkimiittut Aalborgimiikkaluarpata ilinniartuugaluarpata pisariaqartitsisuugaluarpata ingerlalluartuugaluarpata suugaluartulluunniit aamma oqaluttuarisaanerput pissutsigut pillugit aamma saqqummiisoqarsinnaasarnissaa. Tassa ulinnerup angusarpaa taavalu qanoq sivisutigisumik. KNR Radio nittartakkakkut nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit tusarnaarneqarsinnaavoq aamma Danmarkimi tusarnaartartorpassuaqarpoq. Unali Danmarkimi kalaallinut raadiussaq Danmarkimi najugaqartunut tulluarsagaassasoq Aki-Matilda Høegh-Damip oqaatigaa. Siunertaa allaaginnarami raatiukkoortarpoq taanna KNR streaming tjenestikkut tassaanerugami nunatsinni nutaarsiassat pillugit. Uani kalaallisut raatiukkut aallakaatitsisalernissaa kalaallinut Danmarkimiittunut naleqqussaanerusutut takorloorparput. Taava imannak paasillugu Danmarkimi kalaallit soorlu ilinniariartut, Danmarkimi kalaallit najugaqartut, taakkua inuuneranni pisoqartukujuit aamma eqqartornerussallugit siunertarinerullugu. Taava immikkut tassuuna suliaqartussanngorlugit, kalaallisut oqaasilimmik. Maanna kulturministerimut isumaqatiginninniutigineqaleruttorpoq kalaallisut kalaallinut Danmarkimi najugalannut sukkut aallakaatitsisoqartassanersoq, radio FM-iussanersoq imaluunniit radiokanali allap ataani. Kiisalu nittartakkakkut tusarnaagassaanissanersoq isumaqatiginninniarnerit naammassippata paasinarsiumaartoq Aki-Matilda Høegh-Damip KNR-ip ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassiginiakkagut. Aqagu takkuteqqinnissarput qularutigissagilarsi, qujanarlu isiginnaartoriatsigit, unnussiorluaritsi.